Yang lihat-lihat dong. Wah, ada yang jago silat nih. Sepertinya boleh ku coba. Lumayan juga ilmunya dibandingkan jawara-jawara tadi. Lumayan cantik juga sih. Apa-apaan ini? Duh, Abah kok main serang aja sih? Bagus, bagus. Tampang lo aja ya baik. Maksud lo apaan, ah? Bawa gue kesini malah gue diginiin. Sabar, sabar. Saya juga nggak tahu kenapa Abah ini tiba-tiba nyerang kamu. Abah, cewek ini mau berobat sama Abah. Begitu. Bah, cukup, Bah. Cuma segitu kemampuan lo. Ini semua gara-gara lo ya, bawa gue kesini. Kok saya malah dipukul sih? Mana saya tahu, yang nyerang kamu kan Abah Oni. Tanya aja langsung sama Abah Oni. Fatih, udah, bawa temen lo masuk. Iya, Bah. Astagfirullahaladzim. Lu pada ngejoprak begini kena pukulan. Gue tahu siapa yang ngelakuin nih. Tapi kenapa dia serang kampung Jawara ya? Nggak tahu, Be. Tiba-tiba aja dia menyerang, Be. Kami mencoba untuk bertahan. Tapi dia terlalu jago, kami kalah. Iya, gue tahu hebat. Makanya dia arogan. Terus kemana yang bikin rusuh? Dia masuk kampung Jawara. Nyari Jawara yang paling jago di kampung kita. Ya udah, lurus mereka terus cari bantuan. Biar dia gue yang urus. Iya, Be. Assalamualaikum. Lu Jawara? Saya bukan Jawara, saya tukang singkong, Bang. Saya juga cuma tukang kredok, Bang. Nggak tahu apa-apa, Bang. Lu Jawara sini. Ayo, bapak-bapak, bangun semua. Ayo, bangun, bang. Bangun. Bangun. Lebih baik bapak-bapak pergi sekarang. Ayo, Pak. Assalamualaikum. Bapak-bapak ini sebenarnya siapa? Dan mau apa datang ke kampung Jawara sini? Oh, lu Jawaranya? Kalau gua Jawara, lu mau apa? Hah? Sini baju lo. Gua kira ada yang jago, nggak tanya sama aja. Cemen semua. Woi, bangun! Ayo, ayo. Kok Ani bisa tahu ya? Gua pura-pura hamil. Masa iya sih, apa yang kurang sih? Gua kurang tembem kali ya. Masa iya perut gua kurang buncit sih? Ini sih udah buncit, tapi emang iya lemak sih. Masa begini setiap ketemu orang? Aduh, Dika. Astagfirullahaladzim. Siapa itu ya? Kok gak ada orang? Mulai kagak bener nih dia. Kayaknya dia lempar-lempar sesuatu nih emang. Awas aja ya kalau ketangkep sama gue lo. Siapa sih? Ih, pakai ngelempar batu lagi. Siapa ya? Untung aku selalu ingat kebiasaan Rika. Rika itu ndak pernah kunci pintu belakang. Woi, sini! Siapa yang berani ngelempar rumah gue pakai batu? Ah, beraninya di belakang gue aja lu pada ah. Coba depan gue berani lempar gak? Ah, awas aja. Buka! Ani, keluar lu dari rumah gue. Aku itu ndak akan keluar sebelum aku menemukan bukti kalau kamu itu cuma pura-pura hamil. Ya, kamu siap-siap aja ya. Bang Husin akan minta pisah sama kamu. Ani, diam lah, diam! Ani! Aduh, gimana gue? Pokoknya Bang Husin gak boleh tahu, Bang Husin gak boleh tahu. Bang, lihat-lihat dong. Wah, ada yang jago silat nih. Sepertinya boleh ku coba. Lumayan juga ilmunya dibandingkan jawara-jawara tadi. Lumayan cantik juga sih. Boleh juga ilmunya. Target gua cari gurunya nanti. Kemana perginya tuh orang yang nyerang kampung ya? Suaranya dari sono nih. Babe. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa, Be. Mendingan lu balik. Iya, Be. Lu bukan warga kampung sini kan? Apa kepentingan lu di kampung gue? Ah, gue cuma ingin main-main doang di sini. Boleh dong. Main-main tapi bikin celaka orang. Main api namanya tuh. Iya boleh dong, pamer ilmu dikit di sini. Dasar riak lo. Lo pasti ada hubungannya sama pendekar cadar merah. Hah? Pendekar cadar merah? Gue baru dengar yang lu maksud. Yang pastinya gue di sini ingin seneng-seneng doang. Oh, lu pengen ngejajal ilmunya kampung Jawara? Boleh. Gue nggak bakal tinggal diem kalau kampung gue dibikin rusuh. Siapa takut? Gue bikin capek juga lo. Siapa yang nyuruh lo nyerang kampung gue? Gue lebih suka adu jurus daripada adu mulut. Ini baru seru ketemu lawan yang seimbang. Bisa jadi si Junet dibalik teror di kampung gue. Bagaimana nasib warga kalau Junet terus menyebar teror kayak gini? Orang-orang aneh, tampangnya aja baik, tapi di dalamnya pasti ada niat jahat. Apa tujuan lo nyariin Abah, Fatih? Fatih mau minta ramuan, Bah, buat seseorang. Baru kali ini Fatih kemari. Bawa perempuan cantik dan jago silat lagi. Iya. Apa jangan salah paham dulu.